Mul on kohutavalt hea meel, et me saime vabaks. Ja mul on teisest küljest väga hea meel, et no kuna ma olen Saksa saatkonnas praegu, sest mina ei arva nii, nagu paljud arvavad, et 700 aastane orja, ma ei arva nii. Sellepärast, kui ei oleks sakslased 13. sajandil siia tulnud, siis oleks venelased tulnud. Ja see, mis näitas Mordva ja Mari ja Murdi ja kõik need väike rahvad, mis on Venema territooriumil, mis sulavad, nagu jäätükid sulavad veeks, nad kaotavad oma vormi ära, siis me oleks samasugused. Nii et sellepärast, noh, ma ei ütleks, et see on selline okupatsioon, mis surus. Kõigepealt me saime sakslastelt, saime kirja keele ja hariduse, igal juhul see on, me oleme sõltuvus. Eesti keel on väga palju sõnu on saksa keel. Kui ma Saksamaal olin, siis ma hakkasin natuke juba taipama. Tähendab, ja meie mingisugune psüühika või suhe, ütleme, germaanlastega või germaani, ütleme, seltskonnaga, on midagi sarnast olguge, et mina olen pärit tegelikult viikingitest. Nüüd läheb ju pikaks juhu, mõtlegi, miks mu pärit on. Aga ma ütlen, et keegi ei viitsi ju kuulata nii palju, kui ma viitsin rääkida. See on jube probleem, ma ei tea. Ma ei kuulu kuskile parteissega midagi, aga kuna ma töötan üksinda, siis ma armastan rääkida, nagu ma ühe inimese kätte saan ja kui ta viitsin kuulata. Nii et suur tänu veel kord. Thank you very much. I translate my speech, okay? Thank you. Palun. Oh, oi. Grün Erbsen. Grün Erbsen, see oli konserv, mis oli enne ajal müüja siin. Nii et mul on väga hea meel, et Saksamaaga on head suhted. Väga hea meel. Ja see, ma loodan, et Euroopas saavad olema väga head omavahelised suhted ja ma loodan, et kolmandat maailma sõda ei tule. See on minu lootus. Ühe kunstniku jutt ei loe ju mitte midagi, aga ma usun, et ei tule. Ja et me saame rahulikult koos elada kõikide rahvastega, see on, tähendab, kuna me oleme loomad oma olemuselt ja me saime mõistuse kuskilt, see pole tähtis kus kohast, me saime mõistuse ja nüüd bioloogia ja mõistus kokku ei sobi hästi. Nii et see on niimoodi, et bioloogiale pole mõistust vaja, kõige parem on bioloogia, kui on hundikari, lõvid, eks ole, kitsed, värgid, nad elavad normaalselt. Aga meie peame nüüd hakkama saama selle mõistusega ja oma kehaga. See on minu kirg, millest ma mõtlen ja millest ma olen kirjutanud. Aga see on liiga suur tulevik. Nii et palju õnne teile kõigile, kasutage oma mõistust bioloogias õigesti.